Dear Mr. Longley. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay kanbiag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailinged di tinagan nga Arlene. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Longley. Gapu iti panaglablabas ko, jak impagarop. Apinay paiso nilakay ko ti imbagak ken kuana. Bueno papagayam, intay tinggan ti pakasaritaan ni Arlene. Dito programa tayo. Dear Mr. Longley. Hey, makapasikur ti kastoy. Nagdakkel manen ti tiyan ko. Nagrigat ti agsikog. Nagrigat ti aganak. Nagrigat tumanen ti agaw-awir. Imbag pa'y kada kayo alalaki Taday tala agnamnam ay ti amuyo. Unay mo't day ta pa nagsasaumon, bakit? Apay ka di manin ay anapudot ti ulom. Hay, masiksikuraanak nga rod dito'y tiyan ko. Maudin day ti apa nagsikog ko. Jak to kayaten. Hala, awanen. Tapno saan kan asumanao. Umaton tumanen ti presyon ti daram. Sikat aglaba. Sa anak ama kalaba. Gaputa nagdakkelan to'y tiyan ko. Wen ka di ka madanagan. Siya kon ti aglaba. Tapno saan ka marigatan. Anyagay ti aramidem dito'y balayaw. Ni matrin ay ti aglablaba iti karayan analabsak. Kas makita yung mga nanang nagdakkel to'y tiyan kon. Kasanuak ngay ama kalaba. Karkaro ka amarigatan nga aganak no agtugtugaw kalatan. Saan ka ma-exercise? Nasakit nga rod to'y tiyan ko no maipit. Iso abay-bayan nyo ani Rene ti aglaba. Wen angam ka asim at di asawam. Trabaho na mataminan. Uray Tasyak matagrigat tong agpas ngay, kas kadaagaw awir. Unay ka ta panagras-rason mon, anak. Agtinulong kayo ang agasawa kadagiti amin at trabaho yaw. Alawanan, nanang, saan da kun asermunan? Nagswerte ka mo ton, mare. Tanilakay mo amin ti agtrabaho. Nagnamay kan. Buy-buyaon laeng agisalsalapay kadagiti linabaan na. Rumbeng laeng, mare. Hay, jak ko makayatan ti aganak numabalin. Tapang upaten da ito'y asikog ko. Ngam napilit mat ngamin. Iso nga anusan na Alangan asyaklatan ti agrigri ka. Apay nga isyak, mare. Idi siyak tinagsikog. Trabahok mo't amin. Kabailak mo't lata amin na trabaho iti balay. Ay, katag sa balit na, mare. Siyak, jak kabailan ti agtrabaho. Gapo iti kinadakkel to'y tiyan ko. Maasyanak ngamin idi ka ni kumparem. Iso asaan akong agrek-reklamo. Amok mo't ngamin, amabanbanog iti talon. Dusa na day ta, amare. Ano saan ko maapilit-apilit kanya sa anak ko mangagsikog. Kat gagangay at agasawa kayo nga rod, mare. Ala, sige, mapanak ko. Mataupak mo't tanti isaan ko. Isublik mo't lang adagos to'y bigao yo. Nadadaal ngamin tay bigaok, mare. Nagsakit matanti tiyan ko. Anay, pag-anakaksan. Rene, agriin ka man. Rene! Bakit? Ayat mapaspasamak. Napaya sinipatnak. Nagsakit ti tiyan ko kunak lang arudan. Ngamayat pa'y lang ti uro kam dita. Di sinipak kun ti rupam. Unay kalakit din na bakit? Alang arod, tarumarak. Mapanak di taayan damang sator. Tarkilag tilugan da. Darasam, saan kan ngagbayag-bayag? Makaraman ka kanyak no nakabaybayag ka. Huwag ka di. Saan ka nga umanungat? Tama nga numanakan ka di na oras. Basta relax ka lang, bakit? Urayan na. Ay, nakarkaro manin tirigat ko ita. Tanas si Sarianak lakit nga ron. Kasano? Kat ni mato ti blood pressure mo. So nga gananos ka, ha? Sana bale. Tanas solusyonan dan. Tapno sa anak ko nga aganak. Delikado ka nun. Maudin da ito ang panaganak ko. Wen bakit? Iso nga ano sa mun, Nuan yaman asakit ti marikrik nam ita. Kat, anyapay ngay. Awan mo't din sa bali apagpilya.
Gusto na nanak po. Sumardang kan kat nagsakit ti sugat ko. Saan ka may sala? Na, tayo nagdadanakit din tinagsangit. Hoy, Rene, agring ka man. Rene. Apay ka, di ba ka? Saan ko ama pasardang ni baby nga ang sangit? Sikaman ti mangisalakan ko na tanasakit ti sugat ko. Nalpasan a pinaggatas ko. Ang mga nudi na lang maalat iturog na. Alam nga, Roda. Buktoy, ita siya kung timang isala. Umay kan balong. Gusto na. Tay isala na ka ni tatang. Bakit? Manumutan na bulan ni baby. Ang mga no... Agtal na ka ni. Saan mo nga ituloy ti bagam? Tama nga numasipat ko tang niwat mo. Hunay ka matan, bakit? Asawa ka mat Apay kasta ka kanyak. Nukunak ajak kayat. Saan nakapilit-pilitan? Tama nga numaikugtab ka. Hala, Huston. Di ka nagungat. Ang mga numakariing pa'y tanak ta. Mas daawak namin kan ka. Taday talaang ti irang-rang mo. Kaim-imasang titurong. Ngamday talaang ti iririin mo. Ay, makapasulong ka. Apay, saan ka ang uma itikas na? Huston ko nakmat. Nagadupay lang imbagam. Sirbim nga asawa. Makapawan ka't ganas. Lakay, bumangon kan, aldawan. Maaldawan kan ang mapan ijay talon. Masadutak. Madmaditi bagik. Apay, nabara ka? Dapadapan ka man. Nakalamlamis ka man. Masadutak nga agtrabaho. Upat nga agdan ti putot mo. Ngam masadot ka nga agtrabaho. Una, gapot ang makapasadot mater aramidam kanyak. Makapawan ganas ti agtrabaho. Day talaang ti pagkas... Di nakasarsarita. Panawanak ditoy. Masurunak kan eh. Mapan ka agtrabaho ko na. Di nakpagpungtutan. Uray pang uran na kon. Iso ti pagragsakam sana ya. Paidam ka nga asawa. Agsi na talaangan iti kwarto. Tapno saan akanayon aday taabanang ti pagapapaan ta. Kinunakmet kan ka. Adyak kayat ti madisturbo. Saan ka di? Tandaan namat nga da pagrebengam kanyak nga asawam. Sana mabalin apaidaman naklatan iti agnanayon. O di mapan kagbirok iti makaitad iti pagragsakam. Tadyakon kabailan nga ipaikan ka. Kasta? Okay lang kan ka ngagbiro ka iti sabali. Wen, gaputa mareng-reng akon kan ka. Makauma day ta nga ibagbagam. Ay, unay kan. Kayat mo pa'y gaya man ngagbiro ka iti sabali. Siguro, talaga nauma kan kanya-kanya. Wen, nauma akon iti kinadagulit mo. Darel anak, nasiputam ka din no nagawid anangal daw ni tatang mo. Nairidap ko ngamin. Sana nagawid. Napan ko yung tulod ti balon na itay. Ngam idi makadano na kay jay talon. Awan mat ijay ni tatang. Napnapanan na ngay nga rod. Apay adi nagawid anangan. Tsaka mo imbati na mat ti cellphone na. Iswadyak mateksan. Ala, bayamo na ko. Agawid to siguro no mabisin. Sa di na tinagap-gapwam, aping itakalaang nga agawid. Rabin, saan ka pa anangal daw? At nakadimot lang pakibiyangam kanyak. Kahit kung ti maturog. Alak lang tipungan kan ulas ko. Tay jayak kwarto ni Daryl ang maturog. Tapno awan ti mang disturbo iti pan naturog mo. Anya? Apay mas daw ka? Saan ka di aday tati kayat mo? Alamapan ka nga rudan. Nasaya at tapno awan mang disturbo kanya. Wen, manipod ita. Saan ka na disturbuan? Kan manipod ita, awan met nga rod bibiyang mo no sa dino ti nagapwak. Wen no sa dino ti papanak. Mare, nagapukan samot di ta umayong. Ay, uwan mare. Mapan ko kumabalunan ni parem. Namjak met mabirukan no sa dino ti ayan na. Pinukawam ko maamare. Amang ano na ginanak at naiturog na. Pinukpuk kawak met, mare. Ngam talaga nga awan sumubat. Napnapanan na nga rodan nga eh. Agawid tulat na, mare. Saan laang met nga ita nga inaramid na ti kastoy? Kat,
Saan mo adinamag idin nung naggapuan na? Ha? Ay, ko ha? Dinamag ko, ngam awan ka no tibiyang ko. Ha? Mabalin ka di mo ti kasta? Asawam? Sige, Mare. Labsan kan, tani. Ang mga no nakariingan di anak ko kat mabisinan. Nanang, anda ko madamaga kada kayo. Anya day tabalasang ko. Saan ka di nga imay ni Rene dito'y ideal daw? Saan ba't? Apay ka day? Ah, ay ikwa nga min nanang. Saan anagawid nga imay nangan ideal daw? Iso ako nakno ang mga no imay dito'y. Ay, saan ba't anak? Ni, sa dino nga ta tinapananay. Ay, damagam to inton sumangpet. Sige nga rod nanang, agawid akon. Narabyan manen asimang pati asawa. Nariknak ti panaglukat ti ruangan. Kat nagdiretso iti kwarto ni Daryl. Orayak ang makaturog. Inton namnamaag ang nakaturugan. Sumrekak iti kwarto da. Takayat ko akitaan ti cellphone na. Kayat ko amaamuan no sa dino ti papanan na. Aday na, nakaunuga kung dito'y kwarto na. Aginaya daklaan. Alaag ti cellphone na itirabaw ti kama. Gatrumwarak matlangan. Aday na, naala kong ti cellphone. Aginaya dak arumwar. Ita, lukata kong ti cellphone na. Mapanak adagos iti inbox na. Diyos ko. Love to'y naka-phone book na udi akatext na. Good night, love. Kuna na dito'y. Nag-good night mo ti asawak. Sakit at dapay I love you na. Anak, dito ang numero. Isurat ko iti papel. Intun bigat ko nga awagan dito ang numero. Aday ka. Agriring ti numero nga inawagan. Hello? Asino dito eh? Siyak ti asawa ni Rene. Anya ti masapol mo? Amok nga da relasyon nyo iti asawa. Ada ka di problema? Saan ka di apinalubusan mo ti asawa nga agbiro kiti sa bali? Kan? Okay lang kan ka apumatpatol ka iti adda asawa na? Kuna naman nga awan bibiyang mon kan kuana, nga oray anya ti aramidan na. Mangal alala ang iti tiyempo nga agpakadakan ka, kat agawit ton kanyak. Ngam saan ka madanagan? Ta saan na kanumat alipatan ti obligasyon na kadag iti putot na? Anya? Awanan kayo itibain. Adaywam ti asawak. No saan mo akayat nga idarom kayo? Anya? No kasta? Saan apod no ti imbaga ni Rene kanyak? Asaan mo na pagan-ano ti asawa? Wan, saan apod no? Kanjak ipalubos asinaanak ti asawak. Iso abalbalaagan ka. Adaywam ti asawak. No di mo kayat ngagdarumak. Okay, pasensya kan. Diyak kayo ti gulo. Kunak ngamin no agpaiso nga agsina kayo ni di asawam. Ngam no saan kayo pa'y gayam ang agsina? Di sige, dumistansya. Kat ulitak man ti dumawat, iti pasensya. Nasaya at met, tanalaka ka akasasao. Anya timbagbagam ka ni Jonah? Apay akaguran akon? Anya ka diya talaga ti kayat mo aya? Saan ka diya pinalubusan na kagbirok iti sabali? Ha? Diyo nagayam tinagan ti babaim. Kat planong pa yan ti mangisi na kanya. Sika ti akin pagayatan iti dayta. Gaputadyak pa dyan amay turod mo nga aramidan. Ngam inaramid mo matgayam. Ita, siyak ti sidirom? Sinaam day jay a babae. No di mo kayat nga idarum kayo. No kasta nga rod. Aramidan mo ti pagrebangam ka sa asawa. Wanan! Ha? Salbag kayo. Day takit din ti pangisin sinaam kanyak. Kasano lang ang dagiti anak ta no sinaan nakon.
Amumat amanipod nagdenata kas agasawa kat naano sakin ka. Amin akayat mo, surutek. Naaramid ko lang tikas jay. Tas ikamat lang tinangiduron kanyak. Pakawanin na kumalakay. Noon niya tinagkurangakan ka. Ngam, gayam ka ba ilan amapukaw ka? Kanjak kayat nga isukat na kiti sa bali. Kasano kami langan kadagiti anak tano pumanaw ka? Ala, saan kayo napanawan? Pakawan anak mat, bakit? Saan ko nga ulitin tikas din nga naramit ko? Sorry talaga. Naurnos mi lang ti problema mi nga agasawa, Mr. Lonely. Gapo tadyak kayat amapukaw ko ti asawa. Dahito man ti pakasaritaan. Ti pagayam mo, Arlene. Arlene pagayam ko, agyaman nakiti dahito pakasaritaan. Nasaya at mat, tanornos yung matlang ti problema yung agasawa. Ket ala, agkingkin na awatan kayo latang agasawa, tadayta ti maiparbang. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan nga Arlene. Adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalica. Kaniti madireksyon, Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo